Ob niag moos kais. Teb chaws Xam Nws no tshaj plaws tab yeej tsis pom ib tug hluas nraug tuaj ncig ua si tiag yom. Tej tsum hais tias tav no yeej tsis pom li. Tab sis yuav tsum hais koj hais tias tus tod nyuam qhuav ntsib kiag no mas cia kuv ua ntej, ib tsam wb nrhiav lwm tus mas. Tsis yog, cia kuv ua ntej. Kuv, kuv hlob, kuv zoo nkauj, kuv zoo nkauj rau koj, kuv yuav li. Cia kuv txhob vam os. Tsis yog, kuv zoo nkauj rau koj xaiv kuv yog. Koj tham kiag kuv, koj tham kuv, koj siab ntev ib pliag no, wb nrhiav rau lwm tus. Koj yuav kuv. Niag moos kais, niag moos kais. Neb mas. Neb tseg neb txoj kev me cab neb na. Cov huas xiab leej phim khaum no los txog lawm, mas tej tawj dawb thas thi li na, nej mam txij qhov twg nws dawb txij kiag qhov ntawd li os. Qhov no ces yog kuv siv tua txees lawm, ib poob li no yog 99 phav xwb os. Leej twg xav laib nej sau ntawv rau kuv na, muaj phom xa lawm, tsis muaj kev pe thas na, auto nws phom on xwb os. Kuv tus npawb xov tooj yog 97988364 os.